Amahoro y'Imana abane namwe bakunzi ba B-Info News mwebwe mwese mudukurikirana muri ahagiye hatandukanye. Mu nkundire ndabaramutse ndabahe n'ikaze muri kiganiro cacu cuno munsi wa gatandatu igenekerezo rya 16 kwezi kwa gatanu uno mwaka turi muri kino kiganiro tugiye kuyagamca cyane kuri kumirongo y'urugamba munatwihanganire kukanya katari gato twari tumaze tweko turabashikiriza amakuru kumburi tuba twafatiriwe n'utundi tugiye tutandukanye muri kino kiganiro. Turaje tubabwire uburyo Wazalendo yamaze kwinjira mu gisagara ca Bukavu irasa cyane ku birometero bike cyane by'igisagara bamaze kuba bahinja ndetse barasa cyane bikomeye ku mabombe n'amasasu menshi cyane. Turaje tubabwire aka gace hari karabera mu isibaniro aho ariko harisho ya FARDC irimo ingabo z'u Burundi ngabo FARDC hamwe na Wazalendo bariko baragaba ibitero binjira mu gisagara ca Bukavu. Turaje tubabwire neza na neza aho biriko birabera ndetse nuko ibintu byifashe sivyo gusa umwanya n'udukundira turaza gusimbira muri Warekari hari byinshi byo birahavugwa cyane irimbukiro ry'abasikare batabeke b'igihugu cy'u Rwanda basize ubuzima muri ambiscade ndetse tubabwire n'abashoboye gusiga ubuzima muri Borubi. Sinje kubabwira ati byagenze ku ahubwo ndabazaniye urutonde canke igitigiri cy'abasikare b'u Rwanda basize ubuzima muri iyo migwano yabereye neza na neza muri Noro. Sivyo gusa muri kino kiganiro turaza kubabwira ibijanye n'indege inyeshamba za ASM 23 yamaze kugwa neza na neza muri Kaziba aho yaje izanye ibintu bigiye bitandukanye biboneka neza yuko biteguye urugamba ndetse baje kugwana yangwano ya Runyota. Iyi turaza kwifatanya n'inkuru aho ku munsi wejo pito ku munsi uno munsi masaha ya gatondo habonekanye ubwato muri Lake Kivu muvuye mu gisagara ca Goma ubwato bwuzuye abasirikare ibigwanisho byinshi cyane aho arabasirikare ba M23 bariko barava mu gisagara ca Goma berekeza muri Bukavu kugira ngo bikunde baze guhagarara muri Bukavu ntishobore gufatwa narijya mozi yuko ibice bitari bike by'inyeshamba byamaze kuba bija mu minwe ya FARDC ngaha muri Side Kivu. M23 iragomba kurinda hasi hejuru igisagara cha Bukavu. Sivyo gusa kubijanye n'ibice M23 imaze gufatwa imaze kurekura ngaha muri Side Kivu hagiye haraboneka cyane ibinogo bitari bike ivyo twita amafose commune yagiye aratabwamwo abantu bishwe n'izinyeshamba z'Rwanda mu gihe zari zihari ndetse n'abandi baragiye barajugunwa mu matware cyangwa mu mawese. Ndibaza muri ko murabona ibiziga bikuru biracicikana ahagiye atandukanye vyerekana abasivile bishwe none mu hari w'inyeshamba z'u Rwanda ariko FARDC irikiragenda ibishira habona ivyereka makungu yereka ico zinyeshamba z'u Rwanda zagiye zikoreye abene gihugu bari basanzwe baba muri ivyo bice. Ibi nibindi turaje kubabwira ukungene bimeze ndetse tunababwire yuko aho bitwa muri Karinga na Gakenke aha muri Minembwe kabisa Karinga ya mbere ni ya kabiri amasasu ni menshi cyane ndetse haramaze guturirwa ibigwanisho ndetse n'inkoho z'umuhari w'inyeshamba z'u Rwanda. Turaje tubabwire muri Nope akashingene byagenze. Imbere yuko twinjira mu kiganiro cacu ndi niteka ridasanzwe ryo kubamenyesha yuko televiziyo yanyu B-Info News isanzwe ibaha amakuru cyane ya geopolitique n'umutekano mu karere. Twiyumviriye ko dushobora kuyagura hakaba n'ibindi bintu muza murayikurikirana ko cyane bijanye na development y'igihugu muri rusangi n'akarere. Ibyo tugiye kubikora ariyo mpamvu twahisemo kuyigira ibe nka empire ibe nini cyane kugira ngo ibintu muzobanze muze murabironka byinshi biciye kuri ino YouTube channel yanyu. Ndibaza mwamaze kubona ikirango cayo twabuye ko tugiye guhindura ikirango tucite Kodi Empire. Ndibaza mwamaze kubibona. Ibi byose ni ku nyungu zanyu ku sponsor yanyu murabizi yuko ataco tukwishoboza. Ndanashimira cyane abantu bose bamaze kugira ico badukoze kuri ino televiziyo kugira ngo dushobore kuyigira iteleviziyo ishobora kugira mu mbona kazoza canke ishobora gukubita kwiterambere cyane ry'u Burundi n'abajene bose bariko baragerageza kwiteza imbere mu gihugu cyo Burundi. Hafi aho hari cinema canke filme iriko irategurwa y'ibijanye n'akahise ku Burundi guhera muri 95. Turakeneye ibyifuzo byanyu bizoza biraca muri commentaire cyangwa twandikira kuri izindi nimero ngaha. Tugiye kubazanira resi izokwerekana ubuzima barundi babayemwo bishobotse guhera mu 1972 za 95 n'ayindi magumi yagiye araba mu gihugu cyo Burundi. Ibi byose bizoca biraca kuno muyoboro
wanyu wa BF4 News canke Kodi Empire. Ni iteka rero ridasanzwe, kumbure tuzomurika mubone ingene bizoba bimeze. Ndazi ko muzobishima cyane, tunugururira imiryango cyane ko ni igikorwa gitwara uburyo bwinshi ku bantu babishoboye bazokwame badufata mu mugongo. Rero ndabashimiye, ndibaza muratahura mvuga rimwe mukumva 10 kuko mwaratweretse urukundo rudasanzwe, ndetse nimwe famiye nini kandi dufise tunasigaranye. Rero ndabasabe kuzokwama muturi inyuma kugira ngo mushobore kudusupport cyangwa kuduterera mu bigiye bitandukanye. Sinagomba kubabwira ibi byose, nari nateguye ko nzoshobora gukora ikiganiro kivyihariye ahanini niyo reresi y'ubuzima bw'abarundi babaye mu guhera mu bihe vy'amagume. Niyo novuga yuko iri kirategurwa kandi vuba cyane, tuba turagerageza kuko kuyironderera ibikwiye kugira ngo azoba ari reresi y'akanovera, ndetse n'ugwaruka ariko ruravuka n'abazovuka bazoze barayitegereza kugira ngo bashobore kuraba kahise k'igihugu cyo Burundi. Ni ibintu bisaba amafaranga, ni ibintu bisaba umwanya, ni ibintu bisaba ubwitange bwacu bwanyu, kandi mwese ndazi yuko bizogenda neza vuba cyane. Tugomba kubanza kubaha ibice bibiri vya mbere, hama mubone neza yuko ibintu bigiye kugenda neza cyane. Ni idei wanje na hizi nabo dushobora kwifashanya, ariko wewe se uhereye hose urashobora guterera icyumviro cawe kugira ngo dushobore gushira akahise ko Burundi tugakure mu mpapuro tugashire mu mareresi, kubera ko izi mpapuro zizosaza kandi tugomba kumoderniza ibintu uko biri kose kugira ngo ibintu bizokomeye bifise akanovera, ndetse n'abazovuka hanyuma baze bavyigire ku cyangwa bazoza barabirabirako ku kahise ko Burundi. Mumbabareye cyane natinze cyane kubabwira ibigiye bitandukanye, ariko reka mbanza babwira ibijanye n'imigwano kuri no munsi wa 15 no munsi wa gatandatu 16 uko ibintu vyifashe muri rusange. Nababwiye yuko muri Warekari ahantu bitwa muri Burubi ubu hamaze kuba hari mu minwe ya FARDC ndetse na Wazalendo, nkuko amakuru yacu abandanya abitubwiye. Ushobora kwibaza ati Burubi iherereye hehe, mbega Burubi n'agace kameze gute? Ari nayo mpamvu nabateguri kubabwira ndashobora kudekriva Burubi kugira ngo mushobore kuyimenya aherereye. Burubi ubu tuvugana iri mu minwe ya FARDC n'ingabo za Congo, harimo n'abafatanya ibikorwa bazo bayifasha. Burubi ni ku birometero 10 gusa werekiza muri Kashebere, aho naho ni muri groupement ya Rubereki. Iyo niyo Burubi mwumva iriko iravugwa, mugabo iri neza na neza muri Nord Kivu territoire ya Warekari. Rero muri Burubi imigwano guhera ku munsi w'ejo gikezo ya 15 yari myinshi cyane. Imigwano yanateye ubwoba abatari bake. Twone babwira yuko muri iyo migwano inyeshamba z'u Rwanda zashoboye kwatakariza cyane mu buryo budasanzwe. Ni Wazalendo yagavye ibitero aha muri Burubi destabilize canke kubita ibintu by'inyeshamba z'u Rwanda biri ngaha muri Burubi. Ibi rero vyagiye gutuma abasikare b'u Rwanda atari bake bahaburira ubuzima, nkuko amakuru yacu abandanya abivuga. Rero aha muri Burubi no vuga neza yuko ibintu bigiye gukomera kandi kurusha, kuko amakuru tumaze kumenya nuko inyeshamba zimaze gukubitirwa ngaha muri Burubi zahise zitumiza ko ico bitwa kamforo ivuye neza muri Kibati. Ariko coalition ya FARDC, coalition ya Wazalendo n'ingabo bafatikanije baciye bategura agatego kadasanzwe katumye zino nyeshamba z'u Rwanda zisanga ahantu habi cyane, zisanze mu mutego zidashobora kuvamwo na zonyene. Aha rero muri izi ngabo zari zivuye ngaha muri Kibati zaguye muri ambuscade canke ambush, abatari bake barahasiga ubuzima, nkuko twabandanije tubibatoza, ndetse nuko muri ko murayibona ku makuru ariko aratambuka ku mbuga zigiye zitandukanye. Ubu rero tuvugana iyi renfort inyeshamba z'u Rwanda yivuye muri Kibati ntiyashoboye kugera muri Burubi, aho yari igiye gufasha inyeshamba z'u Rwanda zariko zirahakubitirwa, canke inyeshamba za RDF M23 ntizashoboye gushika. Ubu rero tuvugana Burubi yamaze kubisibaniro ry'imigwano. Ubu tuvugana Burubi yamaze kuja mu minwe ya FARDC na Wazalendo bidasubigwamwo. Aya niyo makuru novuga yuko nkuru hariya muri Nord Kivu neza na neza muri territoire ya Warekari, uko ibintu bikomeza kugenda uko vyifashe muri rusange. Rero ni nayo mpamvu ndababwira neza yuko imigwano abibaze uko imigwano igiri ihere, aho bwino migwano bisa nuko igikomeza yiyongera inguvu, habone ikindi mikenyoro uko iminsi igenda irarengana. Ariko zigomba guteba ngaha muri Nord Kivu, reka twisubirire ngaha muri Sud Kivu tubabwire uko ibintu
bimeze nuko vyifashe, tubabwire n'uruhombo igisikare cy'u Rwanda RDF M23 bariko baragirira ngaha ku mirongo y'urugamba. Mu nkundire ndababwire neza na neza uko ibintu bigiye kugenda. Muri rusangi hari imigwano idasanzwe iriko irinjira mu gisagara ca Bukavu. Natangwe ndababwira yuko imigwano iriko irinjira mu gisagara ca Bukavu. Ushobora kuba utemeranya natwe, ariko reka ndakubwire maginga tuvugana imigwano aho iriko irinjirira muri rusangi. Rero muri kino kiganiro amakuru adushikira avuga yuko guhera igihe cy'isaha 4 humvikanye amasasu n'ugwamo bidasanzwe aho bitwa kuri station neza na neza ni muri Panzi kuri station humvikanye amasasu menshi, humvikanye ibiturika vyinshi aho ari Wazalendo yari gavye ibitero neza na neza mu gisagara ca Bukavu. Muri Bukavu Panzi iri ku birometero 5 gusa wamaze kwinjira muri centre mu gisagara ya Bukavu. Aya niyo makuru turiko turakura ahariko harabera imigwano. Rero twababwira neza yuko aha muri Panzi ubwo bari bwinshi mu bene gihugu, ubwo bari bwinshi ku bantu basanzwe baba muri ivyo bice, kubera ko murumva neza yuko umutekano wamaze guhungabana. Ushobora kwibaza ati mbega ni kubera iki Wazalendo yagavye igitero muri Panzi kandi tuzi ko hari wundi buce yari gutegeza kugabamwe ibitero. Ariko reka ndababwire yuko Panzi ari agace kari strategique kubera ko Panzi ihuza Bukavu na Nyangezi. Urashobora kwifashisha Panzi ugaca liyezo iri hagati ya Bukavu na Nyangezi. Murumva yuko ari agace kari strategique cyane kubijanye n'intambara ziko zirabera aha ku butaka bwa Kongo. Sigomba kubabwira byinshi muri Panzi kuko ubu tuvugana amakuru na yarose imigwano ikibandanya, kumbe nituronka yandi makuru ajanye n'ivyo muri Panzi turaza kuza dufata kanyaga kuye kugira ngo dushobore kubibaha atakibazo na kimwe. Sigomba kubarambira kubera ko akanya mamufise gato, mwe mwadukunze mugakora subscribe, nta gihe cyo kubatakariza umwanya kubera ko mumaze kutwereka urukundo rudasanzwe, mumaze kuba mutwereka ibidasanzwe. Ari niyo mpamvu tuzokomeza kubazanira amakuru menshi kandi asesanguye ameze neza. Ayandi makuru nubabwira nuko hari indege ya AFCM 23 yamaze kugira neza na neza muri Kaziba, aho amakuru avuga yuko iyo ndege yarizanye ibigwanisho ndetse n'abasikare binyeshamba z'u Rwanda. Biraboneka neza cyane yuko aha muri Nord Kivu hariko harongerezwa plutôt muri Sud Kivu hariko harongerezwa igisirikare cyangwa ingufu zidasanzwe ku ruhande rw'inyeshamba z'igihugu cy'u Rwanda. Nta wuzi uno mugambi wizinyeshamba aho ubu uri kuragana cyangwa uri kurava, ariko birabonekana cyane yuko ibintu bitagiye koroha na bukebuke. Wanashima ino ndege yazanye bano basikari nibi bigwanisha yashikiye neza na neza muri Kaziba. Kandi Kaziba mwibuke neza Kaziba yuko isanzwe irimo na Wazalendo, kandi Wazalendo kiragerageza kutanguza ibitero bikunde ihakure inyeshamba z'u Rwanda zamaze kuhagira novuga zamaze kwashira ibirindiro bikomakomeye. Rero ngaha hamaze kuba hariko harakomezwa cyane mu buryo budasanzwe n'uruhande rw'inyeshamba z'igihugu cy'u Rwanda. Ikindi kintu kiriko kirerekana yuko M23 iriko iragerageza kugwiza inguvu canke iriko iragerageza kuzana inguvu zidasanzwe ngaha muri Sud Kivu. Nababwiye ibijanye mu ntangamarara n'ubwato bw'inyeshamba z'u Rwanda bwagaragaye mu kiyaga ca Kivu bwuzuye abasirikare no hejuru. Mvuze bwuzuye abasirikare no hejuru, muze murumva yuko banatsindagiye, baba batwaye igitigiri kirengeye gutwarwa mu bwo bwato. Rero byabonekanye muri Lake Kivu. Hari ama video n'amafoto turabifise kuba keneye kuja mu group ya WhatsApp baze barabibonera, twabashira turabapiningira na link muri commentaire ya mbere kugira ngo mwinjira atakibazo na kimwe. Rero ngenda babwire neza yuko ubwato bwaciye muri Lake Kivu bwerekeza muri Bukavu. Nta wamenya eske nikiye kintu kiyo kiratuma inyeshamba z'u Rwanda ziriko ziragwiza cyane cyangwa ziriko ziragerageza kuzana ibigwanisho byinshi ngaha muri Sud Kivu n'abasikare benshi, mu gihe tuzi neza yuko abatari bake mu nyeshamba z'u Rwanda bari mu bice nkabwe bari mu bice za Kabunambo, donc ibice bikikuje Uvira, bose bamaze kuvuye bakirundaniriza Kamanyora, abandi nabo bakaduga za Mwenga. Aha rero nicerekana neza yuko intambara igitutumba
kuri izi mpande zose atanumwe yifuza gushira ibigwanisho hasi, kubwo amasezerano ndibaza mu muri ko murayibona canke munabikurikirana ku bwishi. Rero amakuru yacu tuzakomeza kwatohoreza uko ibintu biko biragenda bukebuke, uko biko biragenda, hama tubandanye tubaha ukuri kubiko biraba ku mirongo y'urugamba. Rero aya mato y'intambara pito samato y'intambara na mato yari yuzuye ibigwanisho by'intambara n'abasirikari badasanzwe yaraturutse mu gisagara ca Goma, yamaze gushika muri Bukavu n'intwaro hamwe n'abasirikare benshi cyane, aho mbere ubu bwato bugishika muri Bukavu bwaparitse ku gituro canke aho bita kuri Mendisiere, niho buno bwato bwari buvuye muri Goma bwashoboye guca buparika buzanye bano basirikare b'igihugu cy'u Rwanda. Igindi nkuru no babwira, ndagomba kubabwira amakuru menshi ariko ndacagagura bikunde mumenye ukuri, kuko twatumaze iminsi tutabaha amakuru neza ku munsi w'ejo ntabwo twabaye amakuru. Muga kwantu makoze subscribe kuri BF News, mukomeze kugira subscribe, munadushikire kuri Kodi Empire, ibintu bikomeze kugenda bimeze neza cyane. Rero nababwiye neza yuko amakuru ni menshi cyane tugomba kubashikiriza, ariko mu nkundire ubunyene dusimbire aha muri Minembwe tumaze iminsi tubashikiriza canke tubereka ukungena umutekano wifashe muri rusange, ndetse ni Minembwe twovuga yuko umwari w'inyeshamba z'u Rwanda atabice bikwiye ukihafise, kiretse yuko wangajwe urakubitwa birangira wegeranije abene igihugu mu Minembwe ubajana mu buce bukeyi, akaba ariho babeganza kugira ngo babene igihugu babe protection canke barinde inyeshamba z'igihugu cy'u Rwanda, kubera ko babonye neza yuko atanguva gifise zo guhangana na coalition ya FARDC. Twara babwiye ubuce bagiye barabashiramwo, ndetse ikindi twabwa nuko 98% Minembwe yamaze gufatwa, ariko ibice bisigayemwo biragoye cyane kugabamwe ibitero, kubera ko M23 RDF MDP twigwa neho na Rede Tabara bacwengetereye mu bene igihugu ku buryo bamaze kwinjira mu bene igihugu, ariko ibirindiro vyo bitari mu bene igihugu by'inyeshamba biramaze kuraswa mu buryo bukomeye cyane. Mu misi heze twarababwiye yuko FARDC yatanze warning aho yazanye indege izirabwira abagwanya ati ni mwishikane, uramutse utishikanye ibintu bizokubana bibi cyane. Ibi twagiye turabibabwira atakibazo na kimwe. Rero ibi tumaze kubibabwira mwarabonye vyakurikiye, harabaye ituritswa y'ibirinde by'inyeshamba z'igihugu cy'u Rwanda, harabaye uruhombo runini cyane kuri coalition ya RDF M23. Rero ubu bimeze gute ndetse binifashe gute? Amakuru yacu tumaze kuba dutohoza neza nuko aha mu buce bwo muri Minembwe tetwari ya Fizi, neza na neza ubuce bwa Gakenke ndetse na Karinga ya mbere n'iya kabiri, hazinduye harumvikana amasasu menshi cyane ya coalition ya FARDC yagavye ibitero bidasanzwe, ibitero vyaturiye amastoke y'amasasu, ibitero vyaturiye amastoke y'intwaro canke y'inkoho bari basanzwe bakoresha, ndetse banaturira n'imodoka uno muhari w'inyeshamba z'u Rwanda warusanze wifashisha kubijanye n'ingendo canke kubijanye n'ibikorwa vya gisirikare bariko barakorera ngaha. Rero tubabwira neza yuko intwaro rutura, amamodoka, amasasu, amastoke yose muri rusangi yashoboye kwangizwa canke yashoboye kuraswa bikomeye na coalition ya FARDC, bikunde bashobore guca intege canke kwereka yuko uno muhari w'inyeshamba z'u Rwanda atakibanza ufise ngaha muri Minembwe, kuba bahari ari faveur y'abene igihugu. FARDC yanka guhitana kubera ko bamaze kwinjira mu bene igihugu. Muramaze imisi biriko murabona bafande Rugabo, mukabona bajya bavugizi ba M23, iyo bakubiswe imvugiri yayindi baza bavuga ngo FARDC yarase mu bene igihugu, ukamengo bo nibo bafitiye impuhwe abene igihugu. Twigire mu bice inyeshamba z'u Rwanda zimaze imisi ziko zirarekura ngaha muri Sud Kivu, mu bice vya Uvira, twarababwiye ko byagenze. Ubu tuvugana hariko haratogwa abene igihugu batari bake bajugunywe mu mawese, abene igihugu batari bake batawe mu binogo rusange, abene igihugu batari bake bazitswe none muhari w'inyeshamba z'u Rwanda mu gihe wari ngaha muri bino bici. Rero cyo tuvuga ati uru ni gwa rukundo bavuga ko bafitiye abene igihugu. Aba M23 yazice canke yishe ntabwo ari wazarendo,
aba babene gihugu ntabwo ari FARDC nta nubwo araskere b'abarundi aba nabene gihugu bariko baricwa rubozo kandi ataco bazira ibindazi ko mubizi ndibaza abakeneye amafoto n'amavideo turafise rika muri commentaire ya mbere bikunde muze kuyinjirira ko ibintu bimeze neza cyane rero singomba kubaramisha nkubabwira vyinshi abakeneye kuja mu group yacu WhatsApp you are welcome kugira ngo mushobore kubana natwe kenshi mu biganiro n'amakuru tugenda turabashikiriza atakibazo na kimwe je singomba kubarambira kubera ko ivyo kubabwira cyangwa makuru kubabwira abari menshi cyane ari nayo mpamvu tubabwira neza yuko twobike abantu muri kano kanya kugira ngo tubandanye tubaha amakuru n'amakuru ari karagenda aba mu karere hari amakuru menshi cyane tugomba kuza turakubwiye kugira ngo turayaca ijya nino tuyatoze tumenye ukuri kwayo kugira ngo bikunde tuze turabaha amakuru yizewe kandi y'ukuri singomba kubarambira cyangwa kubabwira byinshi je witwa Cody the Black iyi ni B-Info News Cody Empire bye bye. Ubuvuzi kama Good Life ikorana na Agevo mu Burundi irabahaye ikaze mu ivuza indwara zitandukanye kandi zibabaje harimo amibe, estoma, umugongo, prostate, amaso, ishano, diabete n'ibindi byinshi. Dusange Centre Ville, Boulevard de Lukona, numero 5, urenganye gato ikiraro, mu Kanyosha kujya gatanu hamande y'isoko, no mu Gatumba ku ipoto ya 34 canke mu twakure kuri 67 95 46 56 canke 62 98 83 41. Hamwe na Good Life twitwararika amagara yanyu nka yacu. Woba wifuza kuja gukorera hanze y'igihugu na cane cane Dubai, hariho benshi tumaze kwifashamo. Akabijya kacu tubafasha kuronka visa byoroshe no kubaronkera ubuzi tubaronkera no gukurikira ubwubatsi construction, ubushoferi driving, gushikana ibintu ku mukiriya delivering, gukora mu bubiko bunini bw'amasosiyete warehouse, gucungera ingo amasosiyete n'ibindi abo twita aba security. Hejuru y'ibyo tubafasha kuronka visa byihuse kandi ku kabeyi katavuna. Dusange muri Mairie de la Ville, bureau numéro 6, canke mu twakure kuri plus 971 50 88 13 005 canke plus 257 79 90 29 73. Kuronka akazi hanze y'igihugu biroroshe cane, hasigaye amahitamo yawe.